Thilse bol kha le. Amasa in, sopi u le nao, hiche channel ana ve a, ana ngai jing ho jouse le nam mipite ho nabonchauvin kangailut nau chibai kahin peuve. Tuni ahin, tukah lah ipi dinga video kahin sem jom theilou ham ti dohna tamtah kamun, ami jouse ahina ding bangtah in kadonbut jou pon, hijeh chun tuni video a hi hilchetna kahin nei ding ahin. Chule, tulai tah a hatah a kisei le minche mama jeng inam sepai ho kimatna le video hung viral chungchang thu ahin, ngaidan jong neokhat kasei nomin, nampi a dingin ima akihipon, koiman ithu alah ding jong ahideh pon, hijongle, thil che dan le ihinkho man dan ho ivet a ahile, pohnat um kasan, hijeh chun ilungin apohgih ho hi iseidoh lou a ahile, eima jeng jong lunggel genthei in, lungnom in akium thei jipon. Hiche jeh a chu, hiche platform mangcha a hi themkhat kahin sei ding ahin, alah dan ana them cheh dingin kahin tem masa uve. Amasa in YouTube video hi ni 10 lang dih chet hi ahung kisem thei talouna jeh hi gasei masa utin. Video kisem ho hi akah lah a clip chomcha cha mi a kimang jong um ji ahin, ahinlah hiche clip ho chu 1976 Copyright Act protect na noiya kimang ahin, asetna imacha umlou, legal a kimang tina ahi. Hijongle video ho views ahung tam a ahiloule engagement ahung hoi tengle, hiche clip chomcha cha ho kisan a chu mi engse tahtah ahung tam jin, hijeh chun video clip ana upload masa ho chun hiche chomcha khat kah lai jong chu amaho toh akitoh a, ahiloule amahon claim remove request ana nei kha uva ahile chun copyright claim ahin bolkhum jing thei kit u ahi. Hiche tobang chet a chu tu chunga chu kijom thel a hi copyright claim ahin bolkhum kha jeh u chun video upload ding jong hithei talou. Channel chu ni 7 kah sunga hi akisem phat lou a ahile terminate kibol a kisumang ding dinmun ahitan. Ahile hiche pet na chun lunggim tah hin ana kiumin, bolthei dang la ima akinei pon, hijeh chun taona toh tho in pan ana kilan, claimant ho ti chu claim hin bol ho koma chun email akithot in, tao thei dan dan in akitaovin ahile, ajo jona in amahon jong lunggel them tah in ahin ladoh un. Hiphat chun ima jouse akikihou toh in, akisei toh in, suhtoh ahi kit tan ahi. Hiche jeh a chu sotthimpi chu video hung kisem theilou ahin, ina ngalel mama u ahi ti jong chu kahen, kipa um akisan, kiphat lam jong aumin, hijongle hitia kathusei ngainom a ngalel tah a na um thei u hi kakipana asangin, nachung cheh uva kipa thu simjou lou kahin phonge. Ahile, abanin tulai news le social media lah ho ivet a ahile, inam sepai ho kimat thu le hichea kimu sopipa kimatna video clip thu hi hatah in ahung viral lheh jengin, ami jousen ipohnat uva ilungnatpi diu chu tahsan aumin ahi. Hiche seh jong hi ahipon, a video ho vang chu kanei pon, hijongle kei in kahet mitah ho jeng jong akimat u thu kahen, ahile lainat um mama jeng kasan, ajeh chu 2023 May lha a konin Meitei te toh gal nasatah in ihung kidou un, muntin gamtin in panna thei chan in ihung pang un. Gamgi ngah a, jan khovah vah a, imu lou hel a, galmiten eihin delkhum kha jeng diu ham ti gelna a, nunao chapang ho lungmong a akicholdo theina diu tia thi ding ki-it lou hel a pan ana la jing nam sepai le khangdong tampi aumin ahi. Gal kipat til lai a chun akoi akoi akilungna in, akilunghang in, akithangtom soh kei in, ima jouse in pan akila soh kei e. Chujongle imalam jouse a toh ding, tham ding, ahiloule bol ding iti ho jong imacha lun, ibol jou chet chet jeng nauve. Ahinlah, tuhin phat ahung sot deu deu a ahile, ilungnatna ho jong alhadai deu deu tan, asopi, anu, apa bei banga gamsa tha a eikithana ho le, nihchen ponsil keu a mipi lah a jum le ja thoh a eikikaina ho ihepha tapouvin, nam mipi ngailutna a ahinkho ana chan mithi chujatpi jong chu ihetphah lou dan un akilang tan ahi. Ahile anei jou hon khopi lah dungin in thah akilam un, in akisah un, sum le pai kidong ho jong ahina ding banga ache lou thu ho jong akija in, phamo akisa in, ahile, mi neijou hon, gampam hon, achate ho athahdoh un, lekha sim jong chu aum nan, ahinla, hiche khol a chun imacha bol louva, mo uva thang jong dimset kit ahi. Gal le tol jeh a, in mun dalha a, insung ding gelna a, neh le chah ding gelna a, sum le pai hol a kalsong doh jong tampi akium in. Ahile hiche ho chu kijahda hi deh pon, neh le chah ahilouleh sum le pai ho chu ihol diu, tha le jung a pang thei ipan diu, sum le pai a pang thei ipan diu mong ahi nai. Ahinla inam sung dinmun le thil che dan ho hi ivet na ahile, alamkai jong ichom hilou, amipi jong ichom hi deh kit lou. Thadou le Kuki a kiboi loi, Kuki le Zomi a kiboi loi, Lighthouse noi lang le Lighthouse chung lang a kiboi loi, ahilouleh GMFDI gaothu tahsan le tahsan lou a kiboi loi. Iboina ho hi ivet vet na ahile, imacha hilou hel, iboina ho hi iboi khel gam u ahi. Pathen in Israel te Egypt a kon ana puidoh lai in jong Israel te chun ama ama toh ding cheh akitoh lou uva, abol diu le atoh diuva kingansena ho hilou hel a achom beh, akithupeh lou nau thil abol jeh un, achung uva hamsetna nasatah ana lhung jin ahi. Vetsahna dingin hetbai thei pen in gasei leu hen. Israel te leng masapen Saul chu Pathen phatpeh anga lel a, angaikham jou lou jeh in, thempu kin bol ding chu ama ana kipedoh jengin, maicham a kilhaina kin ana bol tah jeh in, Pathen in galjona apehna a konin, gal lel in, agalmite masangin Saul le Israel sepaite chu ajam chehsah in, chujongle aleng hina dinmun a konin ana lalha tan ahi. Hijeh a chu Pathen hatna sunga gal isat diu, Pathen idoh diu ahi nan, ahinla Pathen thempu le thaonu hon ahina ding bangtah a Pathen ahin bel uva, galsat ding, gal lamkai ding hon jong ahina ding bangtah a galsat ahin lamkai teng ule bou, galjona chu inei uva ichan diu ahi. Ahile, hiche nam gollhang ho kimatna chungchang a hin isei nom pen u chu ahile, gal ahung kipat a kona hi ihin vet na ahile, gal jeh a thina manna hin toh ho hi hin ve toto leu chun, mi nei le mi incheng khat jong jaolou ahi kiti le kisei khel lou maithei ahi. Insunga jingsun jansun ding kihol a hing le meithai chaga ho agenthei chacha hin thina kihatu ahi. Min sei hen lang hile chun, kahinkho u kathu thu ahin, nangho kikumna ding ima umpoi tinau inte. Ahinla, nampi level a nakitong ahi tengle, chamdel a nam mipi jouse chunga hi kibanga natoh a, athil hi chepi ngai ahi. Hinla hiche tobang aum theilou hi, inam pumpi uva dinga ivangset pen nau khat chu ahi. Aban chu kihasei hih jongle, hichea chu ipi kakoi nom ham ti chu ihetdoh jeng theiu ahin. Hichea sepai hon amat u sopipa jong hi veleu chun, akom avel a hi minu mipa ijat ham ding uva avet u, ga khoiphah ngel ngel a hi ding u hinalai ahi. Ahinla ama hin, henu lungset tah in neikithopi uvo tia apenpen jeng vanga hi adonbut nau chu ipi ham itile, ipi nabolset ham, ahilouleh ipi nabolset ong ti bep ma hi adonbut u ahi. Hiche tobang bep chun hoiya ipi SAUT isei sei u ham na. Hoila SAUT mu mala a gam, sanggam khat jong imu dingu kinep umlou hila ahi. Hiche sopipa hi kami hetkhahsa jong ahipon, ipi abol a, ipi asuhkhel a kiman ham ti jong kahe dehpon, ahinla athu umdan hi nam sepai SO noiya um ahilou jeh a kiman hidan in akilangin. Ahile, hilai kasei nom chu, hitia imi isa khat kiman a, akoma ima hephalou tah a kimoh vet jeng thei kiti bang chu lungdon umtah khat chu hithou ahi. Ajeh chu ipi ham itile, gal inei iheuvin, igalmiteu hin itile kasulha diuvem ti hi ikipalna diu ahol jing u ahin. Gal umlou lai pet a kiman hile vang chun, ipi nasuhkhel ham, ipi ti ham ti chu gadoh chen masat chu akhohna ima aumpon, ahinla gal lai ahi ti ihet soh kei u ahin. Meiteite seh seh hi igalmi u hilouva, sepai ho jong hi igalmi u ti thei ahi. Ajeh chu government doulou hela chu hoilah a kona eiho chu achapa neo pen dan a kon gamtum eihin mohpeh jeng diu ham. Hiche chu ahilou kei ding kisei bou ahi. Leiset khang thusim ho jong hi iveleu chun, semtil a kona tuchan geiya hi galsat louva gam kimu kiti ho hi kimu kha nailou ahi. Mihem ana tam masang, leiset a mi ana tam masanga gam thah ga kimudoh a, agalu uva achen ho chu le thu chom ahitan. Israel gam jong chu Pathen in atepeh u gam ahi vanga, agam a ana cheng mite ho asat uva, ano chimit uva, hitia chu agam alo u bou ahin. Agam a cheng mite ho chun Israel te chu agalut uva chu, O, nahung u ha, tia hi ana otdoh naisai lou u ahi. Amaho jong athei top soh a hi ana pang uva, ana kisat uva. Ahivanga Israel te chu Pathen nam lhen ahi jeh uva chu Pathen in apanpi jeh a chu amaho joh chun gal ajo uva Israel hi hung kisemdoh thei bou ahi. Hijeh a chu SoO noiya kihou ding adu ada kiti ho jong hi kinem umlou hel beh ahin, nisa noiya ili kidel lele tabang chet bou ahi. Itiham khat a magic aman uva ahin seidoh le chun la thil chom ahitan. Ahile, hiche sopipa kimatna chunga minu chu jat hel, ahuh ding bei hel a ana um chu iti pohnat um hitam, sopite ho, ga gel leu chun. Akhoh le ama chu mi hausa cha ham ahilouleh lamkai mi thupi ho cha ham khat hile vang chun ahuh ding chu ikichu tho kit mai thei u ahi. Hijongle mi neilel te dinga vang hi apanpi ding jong koima akimu ji pon. Hiche hi thil thah vang chu ahi deh pon, semtil a kona ana umsa ahitan. Mihem ten atahsa pohsetna khat chu ahi. Ama chun ipi chu sukhel henlang mi atha hita jongle, adihtah a chu apet a chu minu ho le numei hon adel lut uva chulhah diu dol tah ahin. Chutah le athu chu anunga hi olsei a seitoh thei ahin. Meitei nupi ho khu veleu chun ami asa u khat sepai hon ahin mat uva ahile atin aha kitho uva achulhah thotho jing u ahi. Hiche tabanga khu eihon jong ibol thei got u ngai ahi. Henge, amun le apet a chun akoi akoi a dingin kiven jong chu poimo chu ahi nan, hijongle gal le tol dinmun a ding ihi jeh uva chu agam ngah nam sepai ho hi ahithei chan a vang sepai khut a kona hi ivendoh diu vang chu hung poimo lheh ding ahi. Ahile thusoh kimu dan ho hi, hilai a isei pau sopipa keuseh hilou adang dang jong mi phabep pi hi kiman ahi dan chu akihe in, aphamo lheh jengin, keima het mi tah abul a kahin sei masa tan, frontline kakholang u, keiho khosah chet ho jeng jong gollhang mi ni man in ana umin, hijongle amani jong chu sepai ho khut a konin ana kichulha jou kit tapon, da aume tilou chu sei ding akinei pon. Hiche ho hi eiho kah lah a kona jong CID iti ding ham, thupule khat tou hi um hi ding ham ti jong hi ginmona sangtah aumin, ajeh chu sepai sung chu intelligence lam sang lheh jongle igamsung nahna a chu panlah ding dan, kisel ding dan le sepai ho otdoh ding dan chu kithem jo mama ding ahin. Hitabang ikah uva kitolouna, khat le khat kithetona, kitahsan lelna ahiloule kihetona ti ho hi aum laisea hi imasang hinkho hi vahput louhel ding tina ahi. Hijeh a chu Pathen lhacha hon ahi ding bangtah in Pathen thu seiphong untin, galsat ding hon ahi ding bangtah in galsatna in lamkai uhen lang gal hin sat untin, mipi jong apanna ding dol cheh in pan la leu hen, chuteng le kitona hung um intin, itup u chu thakhat a ihin jui thei pan bep diu ahi. Nam thu, phung le chang thu kiti ho ahiloule politics thu kiti ho hi kalunglutna jong hilou, kasei nom louhel ahin, hijongle pohnat val jeh a hichan chu kahin sei kha ahin, thusei ding dan jong akithem pon, kahin sei chop chi neuneu jengin, ilunghan ilungnopmona thei diu kahin seidoh kha ahi jongle lungset tah in nei ngaidam un tin ngaidam kahin thumin, achaina pen in kanam mipite ho katem nomna pen chu ahile, kilungkhat tah a ipankhom lou laiseuva hi itup le idei u hi imu louhel diu ahi ti kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun kilungkhat jing thei dingin Pathen in nabonun phattheina boh soh kei uhen.